Thomas y los sonidos de Sodor. Era un día ruidoso en la isla de Sodor. Las locomotoras soplaban y resoplaban, zumbaban y silbaban, y corrían veloces. Thomas estaba en la estación Teignmouth. Sir Topham Hatt llegó con Edward. Thomas, tengo un trabajo especial para ti. Un gran compositor vendrá a la isla. Compondrá una canción especial para nuestro gran concierto esta tarde. Tú debes buscar al gran compositor en Knapford. Por favor, dale un recorrido de la isla para que oiga los sonidos de Sodor. Y así podrá componer su canción especial. La caldera de Thomas sirvió. Sí, señor. Gracias, señor. Y Thomas se alejó silbando. Thomas hacía clitic-clac sobre las vías. Debo mostrarle al gran compositor los sonidos de Sodor. Pero, ¿cuáles son los sonidos de Sodor? Oigo aves, animales y el mar. Estos deben ser los sonidos de Sodor. Entonces, se escuchó un fuerte sonido. Percy y Emily pasaban por ahí. Llevaban una hilera de vagones traviesos. Hola, Percy. Hola, Emily. Hola, Thomas. ¡Hola, Thomas! Percy y Emily hacían mucho ruido. Thomas no oía las aves, ni los animales, ni el mar. Carbones y cenizas. ¿Cómo escuchará el gran compositor los sonidos de Sodor con mis ruidosos amigos silbando y resoplando? Ya sé. Llevaré al gran compositor a lugares donde no hay locomotoras. Así podrá escuchar los sonidos de Sodor. Thomas llegó a la estación de Knapford. El gran compositor lo esperaba. Hola, señor. Soy Thomas. Lo llevaré a los sonidos de Sodor. ¡Maravilloso! Compondré mi melodía durante el recorrido. Primero, Thomas llevó al gran compositor a un hermoso arroyo. Señor, aquí están los sonidos de Sodor. El gran compositor escuchó. El agua en el arroyo fluía y borboteaba. Entonces se oyó un resoplido. Era Gordon, bombeando sus pistones. Una melodía apareció en la mente del gran compositor. Porum, pom, porum, porum, pom, porum, pom, pom, pom. Pom, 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 pom. ¡Hola, Thomas, amigo mío! A Thomas no le alegró ver a Gordon. ¿Qué haces aquí, Gordon? Debes estar en las vías principales. Quise tomar el camino panorámico. Pero ahora el gran compositor no escucha los sonidos de Sodor. Thomas se alejó rápidamente. ¿Qué? Después, Thomas llevó al gran compositor al bosque susurrante. Señor, aquí están los sonidos de Sodor. El gran compositor escuchó. Las hojas se deslizaban y las aves cantaban. De pronto se escuchó un fuerte sonido metálico. Era Mavis que llevaba plataformas con troncos. Una melodía surgió en la mente del gran compositor. Ah. Clitic-clac, clitic-clac.